hoitó saiyum de báiyain. Ehón ICJ mazé bisar soler. Bormaye, Borma koume, Borma militari ókkole añáráre, Rohingya koumore mari, dóri, haçi, genocide gorí, 10-12 lak Bangladecót foóñsai diyé. E genocide eçé bútore, genocide goijjé de eçé bútore 1942 lóti hon hon cámil asé. 1942 or lóti tulté gele hotá beci lamba hotá óibo, ín no hoi. Ehón 2016-17 mazé zibá genocide goijjé, éçe bútore lou fálda de hotá, koumore spirit de de hotá, koumore de asé lou gorom gorí de de spirit hondilla hone hone diyé de, ín foijjonto ICJ mazé uçí aigiyé goi. Boira suedde Tiragu Pungri zibá asé, tará duwá Pungri ye de asé, duwá thóor ókkole ki ki hoóiyore de asé koumore lou fáldawan, Rohingya maille guná noóibo, sóab óibo, hé, ín januaror dhoil, gorur dhoil koum ínore mari felon sa, hé, endilla koumore spirit di diyore de asé genocide gorá faiyé de. ICJ mazé bisari bisari manúic ín foijjonto nam uçí aigiyé goi, buijjó né báiyain? Eçé aró bout asé, ín basito no dibo. Min Aung Hlaing or lamattú fúlola fúlola aró bout asé, ínor nam beggín uçí giyé goi. E Bollanda thóor duizon, ínor nam uçí giyé goi. Kiyólla koumore de asé lou fálda de hotá hoóiye de. Ín ó genocide or bútore. Yar baade hoitó saiyum de Moge uggúa 2024 or mazé genocide goilló de Rohingya koumore duniyaire dahái dahái. Moge genocide goijjé de eçé hontara hontara asé de. Ín ó ICJ mazé uçí ai zaiboi báiyain, aigiyé goi. Eçé Saudi Arob ottu hodún Mog bái, Mog brother ókkol, Mog boinának ókkol, Mog báiyain, Mog bazi ókkol, hó hoiyóre de asé, hé, fundor zurir mazé tel diyóre naccíl de, ín ar genocide or bútore goli zaiboi, buijjó né báiyain? Yar baade Mogore zon niki de asé, Mogor loi mitin ógara, Mogor loi de asé zin mitin gorí gorí de asé koumore marat dil. Ar koumore de asé juan juan ókkol dóri dóri loizai loizai Mogor áte mara faiyé, Mog bait galar buli hoi. Yar baade ar hodún militarit galar buli hoi, eçé hodún loizai mara faiyé. Yar baade kemor mazé de asé mattul diyóre dinor dóijja nalat felaiyóre mari fela faiyé, mattul di baijjai baijjai. Iínor nam báiyain beggín genocide or mazé uçí ai zaiboi. Iínore de asé Allah taala basito no dibo. Halote buzá zadde. Zeta, ze zeddúr laimmé eddúr bizibo. Ze zeddúr guná goijjé eddúr de asé cásti fai za foribó. Toi yá hodúne sáf ói zaibólla saádde, ARSA loi, RSO loi, Islami Mahaz loi, añára beggún miliyóre de asé Arkanore azad gorá foribó. Tóile ham óibo de, en ten hodin hoóddiya. Iín hodin tará ki goittó saádde? Aró ICJ court or mazé duniyar mazé de nam óiye de ARSA r. ARSA re no sine de. Rohingya koumolla buli honó ekkán security diya, zudi diya fore, tuaiyóre ARSA re dibo de na, Arkanor mazé. R2B zudi diya fore, R2B fúañti ARSA re thani loiyóre gólaibo de na. Halote. Eçé hodúne de asé Mogor loi, Mogoré ma baf dhaki dhaki, Mogoré de asé boinjamai, Mogoré Mog de asé brother, brother hoi hoi dhakil de. Iín hodúne de asé ehón giyór base sála besibálla kucíc gorér. ARSA nam diyóre de asé tará sá fuzaibálla kucíc gorér. Buijjó né báiyain? Giyór base de asé sála besa zane saá engorí. Tatikká besa gilé ká buli hoóre kucíc íba gorédde dahá zar. Buijjó né báiyain? Eén honótte óinno fare. Ze zeddúr guná goijjé, ze zeddúr hosúr goijjé, eddúr koume de asé lal holom mariyóre lekí felaiyé. Zeéngorí sáf kúala, ibá kúala. Tuáñrar goijjó din honó holomor leká buzí no zaibou goi. Buijjó né báiyain? Toi etolla insán manúic hoite úñc gorí sola foré. ARSA zomat ibá Allar torfóttu di feçai fangori de asé, zan di, foran di, aijja 8-9 bosór foijjonto. Kintu edún ducmonor bútore thikiyóre thika raikké de hone Allaye. Kiyólla hás zomat de. Hone ki no gorí saila? Moge kúb kucíc gorí saiyé. Zetobar giyé maitto, etobar mair háiye. Zane? Baade Ruáingga koum de asé kúb kucíc goijjé. Ruáingga nasti ókkole ar beci kucíc goijjé ARSA re fúrai felaibálla. Zeri fuañgon maillo, manúic di feçai sailo, fúraibálla. Aijjó foijjonto kemor mazé asé tuwai tuwai fúrar buli hoór. Kemor mazé asé thaim uggúa giyé de tuwai tuwai góttu nelai nelai maro, dóro, háço. Mote gaçe, eén ARSA no de ítar uddá ARSA buli hoi házar házar manúic óre bon gorá faiyé. Zano báiyain? Sirodin ekku dhoilla no táke. Cíya bacor dhem uggúa uçíbar somot aññí uiththí, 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 de asé asman fúri okkoltú neeli zaiyum boi. Endilla mone goré. Lasot mazé hoddúr uçíyore de asé théla ógare neeliyore de asé zak dhua ói zagói. Baade hoóde no faillám. Yó de asé tuáñra yá zak dhua boni giyé goi yá. Tuáñrar acá loi, tuáñrar de asé niyot loi, tuáñrar ham loire borabor noór. Kiyólla ín Allar torfóttu ówa foré. Tuáñrar de asé mon ki asé, mon zakka. Aññí héen goijjúm de buli hoi. Há? Indiyar de asé ror bol loiyóre de asé tuáñra Ruáingga koumor hodún fúrai felaila. Zane, to hoiyúm de báiyain, ehón Allar nam loiyóre de asé, Allaye de asé bála embade bura yá no gorók Ruáingga koumore. Ar difayi báiyaindor mossúr loi, niyot loi, ekhalas loiyóre de asé taráre Allah taala aijjó thika raikké, aró powerful banaiyé. Yián Allah taala házar házar cúkuriya. Talla hoité zaiyum de, ze zeddúr laimmé héddur bízibo, ze zeddúr hosúri goijjé héddur cásti fai zaibo. Yián akéri hotá hoói zar báiyain. Hodún maincé goijjé de hom hosúri noó. 1942 dóri kotól gorí gorí maiyafuain, morotfuain, añárar maa boinainore, gura fuaindore uor mikká mela mari tolottú sel boai di di engiri engiri maijjé. Aijjó foijjonto háddí, Ruáingga koumor háddí thal, afokor thalar bútore thal maijjé, aijjó foijjonto lot far. Engori koumore maijjé de hodún Mog. Yar baade 2012, 2016-17 mazé, hé, Moge de asé Bormare dhakai aní, Bormar loi mili, hé, ehón mazé asé Mog bagir tazzé batti mari dahái dahái, aññí tuáñrar hódare gail di dahái Mog bagi en hoi. Koumore de asé haçi kuçi basta bori bori nindo, nindo basta bori bori de asé Tennabor doriya mazé báca dile de ungula barizar bútore. Fura fura masum bacca ókkole mar kulottú hári loi onor mela maillo de. Maiyafuaindóre, beçiaindóre dase kotol gorí gorí gordan alok gorí felailo de. Há? Házar házar zena goillé de. Ó madari sutol, toráttu ekkena demakor mazé no aiyé né, torá koum no né, tuáñrar maa boin no né ín? Kena gorí gairot no aiyé né? Tuáñra dase Mog loi miting gorór goi. Mogore mannek bazi dahór goi. Mog dase añárar brother, Mog añárar father, Mog añárar dase mannek bazi. En hoi hoi dase 8 9 bosór guzori guzori ARSA re ekka keñcela faijjó né? Ar uggúa fua deilan de, sakdari asé ekkana ekkana. ARSA r dase hátiyar bana de, stolor bútore góli. Ó ma, te ki bahádur hoó de asé, ARSA hoó de hátiyar bana, ida hoó de eçiya. Hé? Uçá. Toráre gairot loiyóre torár maa bafe zonom no de de no né? ARSA íba honnúa? Hoó de tuáñra Rohingya re, Rohingya koum re, tuáñra Rohingya koum, tuáñrar maa boinor sókor faní fusibálla, tuáñrar maa boinor bodola loibálla, tuáñra Islami dormore batti zalaibálla bóli sína lagai diyé de koum re íba. Engori bahaduri gorí ARSA re hátiyar banai de. Ar bole óli din. Ar bole dase hoiyóre goijjíli de. Há? Nazayesor fua. Edin hot, edin zodi añí zodi tor dháke táitam. Keéngori hoó de, hoó de, ARSA hoó de hátiyar banai de, hoó de eçiya. En hoi hoó de, gañtor bútore laimmé lami, te bahaduri gorí. Tui de toré de Arkan, Arkan hoó de indi torá no sino. Torá eçe Bangladecor mazé horati kemor mazé tin aitté zagar mazé hoiyé de. Fotót hoiyé de, rastat hoiyé de. Tuáñra endilla koum tuwai tuwai de asé, nasti ókkole tani tani de asé, ARSA r namman tuáñrar uore fit gorí diyé. Tuáñra to ehón ARSA no. Zane? Etolla tuáñra uttor de no sino, Rohingya hoó de ki sis híin no sino, Arkan hoó de ki sis híin no sino, Rohingyare genocide hondilla goijjé de híin no sino, Rohingyar mar foran keéngori giyé de híin no sino, Rohingyare hondilla gorí kotol goijjé de híin no sino. Tuáñra héne bolod goru ókkol hoó de foida ói giyé goi de, hono elóm hoçé fattara sára, hono modorasar meçi ura, hono iskulor meçi ura, hono dase Hé? Endilla mazé goru sóol januar dhílla dhoóñr ói giyé goi de etolla. Tor demakor mazé ín nái de, tui aijja en hoi faillí de. ARSA hoó de hátiyar banail de hoó de ya. Hé? Bahaduri gorí hoilé de tarare mari, maribálla, lare gorí mari felaibálla geili de. Allah taala maijjé hon tarare. Yíanar 80-90 lak Rohingya koumor lidar uore Difai bái endoror uggwá lidar Abu Ammar Husenore Bangladecor mazé dórai, dóraiyore dase. Eri di felaito Bangladece. Eri no dibálla karwai goijjé de hodún munafek ókkole. Foisa golai di di, foisa golai di di. Ín ki añára no sini niki? Hoddúr zai faribá tuáñra? Ferone de asé, lasottor mazé Musare de, koumore de, Musare de asé, zalaite zalaite Ferone lasottor duñri hoddúr gil de, Nil doriya foijjonto gil diri. Baade Allah taala de asé geñçir dóri, emikka faní bútore sibi dóri. Baade asé añí Musar Allare mani buli hoi uiththé ene fúçor nogolla meçi galor bútore golai di, for mori di, gal bon gorí diye Jibraile, Jibrail salame. Tuáñrare yó en goríbo deri. Lasottor mazé zettót mazé Bangladece geñçi sai dóribo. Hé, indi Rohingya koumor difai bái ende yó geñçi sai zettót dóribo. Baade asé añí mani mani en hoile zadduwa gala dibo tuáñrar galor bútore. Buijjó né, ettór mazé. Báiyain, etolla manúic hodin húñc gorí sola foré, manúic hodin húñc gorí sola foré. Nizor koumottú uçiyóre, nizor koumor nam di, Rohingya koum kualai, Rohingya koum buli hoi, hé? Átiyar dóri ói asé nizor koumoré kotol goron, aijja 8-9 bosór foijjonto nizor koumoré hótom goron. Onó duniyair mazé asé né endilla? Onó duniyair mazé fúinno né endilla? Nizor koumoré nahókkon, nizor koumor pablik, gorib goinnaré dóri dóri mari félon, dóri dóri kidnap gorí gunári lon, dóri dóri de asé kotól goron, mattul di baijjón. Honó koumottú fúinno né tuáñra? E duniyair uore honó koumottú fúinno né? Há, goru sóolo to no goru, muc, muc asé de, muc ó de uggúa, uggúare bagói dile aró zak zak aiyóre de asé bagóitte sórailo. Há? Tuáñra hén goru mucóttun aró hóraf óigilá goi de no né? Rohingya koumor nam diyóre. Kiyólla tuáñra hén zagar mazé tuáñrare Allah taala zonom diyé de, hén zagat fúçaiyé de, aijja hén óigilá goi de. Aijjó ekkána gorí buzí aiyó. Ei, báiyain, bicí monor dukkóttu hotá hoó za iín. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa